Pozdravljeni! Danes se spominjamo in slavimo našega največjega slovenskega pesnika, dr. Franceta Prešerna, ki se je rodil na današnji dan, 3. decembra pred več kot 200 leti v Vrbi na Gorenjskem. V Pionirskem domu, Centru za kulturo mladih, se bomo poklonili veličini njegovega ustvarjanja in vas popeljali na glasbeno-gledališko ustvarjanje. V teh časih je ustvarjanje in kulturno-umetniško udejstvovanje še pomembnejše, zato vas vabim, da z nami preživite nekaj ustvarjalnih trenutkov. Uživajte! Je ljubemu ljubca, lepote cvet, umrla stara le 18 let. Mladenič obljubil ostati zvest, se noč in dan jokal, je mesecev 6. Se milo jokal je milo vzdihval, grob njeni je vsak dan obiskoval. Ga mati tolaži, tako govori. Jaz imam 3 brate, ti ujce 3. Brat prvi kupec je, on kupe zlata na mero, ta ujec tvoj ima srebra. Od mesta do mesta se vozi vesel, po svetu on rad s seboj te bo vzel. Podaj se k njemu, pregledaj svet. Po svetu boš dokaj videl deklet, bolj umne, bogate, bolj lepe boš videl, pozabil podobo nje. Ak ne znebiš se srčnih ran, nazaj spet pridi, čez let in dan. Mi v kloštru prebiva drugi brat, tvoj drugi je ujec učenopat. Opat in menihi, modri možje, gotovo ti bodo ozdravili srce. Samota, post, učenost, brevir, nazaj ti spet dali bodo mir. Ak ne znebiš se srčnih ran, nazaj spet pridi, čez let in dan. Moj tretji brat vojskni je poglavar. Spet pridi nazaj, ne obupaj, nikar. Do srca veliko ima oblast vojščakov ljubica, presvetla čast. Pred ko da preteče let in dan, na vojski znebil se boš srčnih ran. Se dolgo ugovarjal, branil je, ni ubranil se prošnja matere. Prijazno kupec mu roko poda, ne zdi se mu škoda zlata, ne srebra. Od mesta do mesta se boj ga je vzel, ga prosil in silil, da bil bi vesel. Okoli mu daleč pokazal je svet, povsod je dosti videl deklet. Bogate je videl, umne, lepe, pozabil ni vendar, ljubce blede. In kadar preteče let in dan, spet k materi pride, bolj bolan. Ko pred vsak dan obiskuje grob nje, tam milo vzdihuje in toči solze. Poda se v klošter, kjer mater in brat je ujec njegovi, učenopat. Opat in menihi, modri možje, nobeden srca ozdravit ne ve. Se posti, uči se in moli brevir, nazaj se ne vrne v srce mu mir. In kadar preteče let in dan, spet k materi pride, bolj bolan. Vsak dan, ko pred obiskuje grob nje in milo vzdihuje in toči solze. Se k tretjemu ujcu podaj, moj sin, da srčnih znebiš se bolečin. Na vojsko je šel, se srčno bojval, časti ni, mir je tamkaj iskal. In pred ko preteče let in dan, do matere pride list poslan. List črno je zapečaten bil. Črno je zapečaten bil. O mati, tvoj sin je mir dobil. Tvoj sin je mir dobil.
should have known. I leave alone. Just goes to show that the blood you bleed is just the blood you own. We were a pair, but I saw you there. Too much to bear. You were my life, but life is far away from fair. Was I stupid to love you? Was I reckless to help? Was it obvious to everybody else? Did I fall for a lie? You were never on my side. Fool me once, fool me twice. Are you there to paradise? No, you'll never see me cry. There's just no time to die. I let it burn. You're no longer my concern. Faces from my past return. Another lesson yet to learn. Did I fall for a lie? You were never on my side. Fool me once, fool me twice. Are you there to paradise? No, you'll never see me cry. There's just no time to die. No time to die. Oh, no time to die. Fool me once, fool me twice. Are you there to paradise? No, you'll never see me cry. There's just no time to die. Svoboda. Ko moje mišljenje teče še bolj neomejeno kot voda. Svoboda v ljubezni je odsotnost pričakovanj. Svoboda. Mnogokrat tesnobno polje. Primerjala bi jo lahko z besedo morje. Svoboda je, ko imaš na mizi pred sabo vino, vodo in sok in popiješ vse ne, ker si žejen, ampak svoboden. Da se prebiješ do svobode, moraš kopati v globino. Mimo nezaupanja, mimo časti, mimo strahu, vedno globje in globje, dokler ne prideš do tam, ker preprosto si. Gledališče kot prostor svobode, narava kot rojstvo svobode. Včasih drugi povzročijo, da se počutimo nesvobodne, a svobodo si lahko kratimo tudi sami. Ko si svoboden, ne letiš, ne lebdiš v blaženosti. Hodiš trdno po tleh, a ne veš kam. In to te ne skrbi. I don't need no
Then I think thou might care and can admit I'm wrong. So many people on this earth, but I still feel alone. So many different telephones that no one hears your calls. It costs completely nothing to be nice and sweet, but we'd rather be all angry and then pay the price. So many people on this earth, but I still feel alone. So many different telephones that no one hears your calls. I'm completely happy. Naj bo tudi vaše leto polno ustvarjalnih presežkov in svobodnih misli. Zahvaljujemo se vsem sodelujočim in predvsem vam, gledalcem, za pozornost. Želimo vam veliko sreče, zdravja in ustvarjalnega veselja. Se vidimo naslednje leto.